Okay. Lyfti undir það? Kannst mynda mér? Í það? Hann mynda! Þeir fættir í þessu? Örgulega. Lyftu undir hann. Hvað var það? Það var fyrir. Það var fyrir. Það var bara svona flikki. Hann gerir þeir ekki núna greinlega. Bittu. Já, hann lét eitthvað að heyra frá sér. Ég veit það. Láttu hann eiga sig. Láttu hann eiga sig, Ari. Það, svo? Já, ég ætla ekki að fara að taka meira myndir af þessu. Já, taktu myndir af þessu. Já, ég er ekki að vera þetta fyrir. Það er svolítið mig. Hætti þessu. Stoppa núna. Nei, ég skar hann tveld. Já, ég stoppa núna. Nei, taktu myndir af þessu. Nei, hættu þessu. Já, ég er búinn að... Sæ? Já. Heldur þið sem búinn að drepa? Nei, við þér aldrei eiga, sæ. Ok, hætti. Það er ekki að lítið svefti núna. Fjastu hvað að þig? Já.